Grasas ba Na'i Maromak. Shalom, povu Maromak nian. Kristu nia dame, Kristu nia pás hamutuk ho ita, hamutuk mós ho ita-nia família. Ha'u-nia orasaun maka Espíritu Santu bele uza ha'u hodi ko'alia ho ita iha momentu ida-ne'e. Ohin ita sei halo reflesaun, reflesaun ida ne'ebé kapás tebetebes, ko'alia kona-ba desizaun. I ha'u aprende katak ita hotu-hotu, durante ita-nia moris tomak, ita tenke foti desizaun. Desizaun ne'ebé ke ita foti pengaruh ba ita-nia moris, pengaruh ba ita-nia futuru. Iha tempu badak ou tempu naruk. Entaun, desizaun ne'ebé ke ita foti, kualkér desizaun, kualkér desizaun, nia sei lori rezultadu pozitivu ou negativu. Ha'u hakarak konvida ita-boot hodi hamutuk ho ha'u, hodi halo reflesaun, ha'u-nia tema maka desizaun sala, desizaun loos, konsekuénsia iha, ou rezultadu iha. I ha'u hakarak aprezenta ba ita-boot sira, kualkér desizaun ne'ebé ita foti, sei reperkute, ou sei lori, ou sei mosu rezultadu pozitivu ka negativu iha ita-nia moris, iha tempu badak ka tempu naruk. Maibé rezultadu mós sei mosu ho maneiras pozitivu ka negativu. Entaun, ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira hodi aprende, hodi iha kuidadu, hodi foti desizaun. Ha'u hakarak hanorin ita-boot sira hodi, wainhira mosu tempu atu foti desizaun, ita sei foti desizaun. Hanesan ne'e risku ida. Entaun, ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira hodi desizaun ne'ebé ke ita atu foti, bele foti ou bele sai desizaun ne'ebé loos. I ha'u hakarak aprezenta pontus balu, la hotu, la barak. Ne'ebé ha'u hakarak aprezenta pontus balu ne'ebé ema barak foti desizaun sala tanba sira tuir prinsípius ou pontu sira-ne'e. Iha João kapítulu 18, versíkulu 10. João kapítulu 18, versíkulu 10. Bíblia konta istória kona-ba Pedro. Haree to'ok, João kapítulu 18, versíkulu 10. Tempu ne'e, Simão Pedro lori nia taha ida. Nia losu taha ne'e husi nia kanuk, i tesi kotu tiha ema ida nia tilun sorin kuana. Pontu primeiru ne'ebé ema foti desizaun sala tanba ema tuir emosi, emosaun. Ita haree, ha'u foin lee istória kona-ba Pedro ne'ebé hanesan nia foti taha ida i taa soldadu nia tilun, tanba Bíblia konta istória wainhira soldadu sira atu kaer Jesus, Pedro hanesan haree situasaun ne'ebá, emosi demais, nia haree ba sorin-sorin, nia foti taha ida ou katana ida i taa dixípulu ou taa soldadu nia tilun. I wainhira nia taa soldadu nia tilun, Jesus haree ba situasaun ne'ebá i Jesus bolu soldadu ne'ebá, kaer soldadu nia tilun ne'ebé monu i halo milagre kedas hodi labele iha evidénsias hodi Pedro tama komarka. Tanba Pedro halo tentativa de homicídio ba soldadu ne'ebá. Entaun Pedro nia foti desizaun ho emosi. I wainhira ita foti desizaun ho emosi, ho emosaun, com certeza, ou dala barak liu ita hetan rezultadu ne'ebé la di'ak. Ezemplu ida fali, Mateus kapítulu 5, versíkulu 24. Bíblia dehan: Husik lai ó-nia oferta iha altár oin, i bá dame malu lai ho ema ne'ebé maka ó foin fila fali mai, hodi fó oferta ne'e ba Maromak. Bíblia ko'alia kona-ba pontu ida fali ne'ebé halo ema barak hanesan foti desizaun sala, tanba vontade, tuir vontade, ha'u-nia vontade maka ida-ne'e, ema la hanoin ba konsekuénsias, ema la hanoin ba situasaun, ema só hanoin hodi ha'u iha vontade, ha'u foti desizaun. Bíblia ko'alia kona-ba ema ida ne'ebé iha igreja laran. I wainhira nia rona Maromak nia atan, com certeza, Maromak atan ko'alia kona-ba hodi lori oferta ida hodi tau iha altár. Ema ne'ebé lori oferta hodi tau iha altár, nia iha, ou nia la iha ligasaun ho ninia ema, ho ninia maluk ne'ebé iha uma-kreda hanesan. Sira hanesan hirus malu. Entaun Jesus nia hanorin, ó bele lori mai ó-nia oferta iha altár. Maibé molok hodi Maromak simu ó-nia oferta, ó tenke bá halo rekonsiliasaun ho ita-nia maluk. Entaun vontade, ha'u iha vontade. I dala barak ema iha vontade dadeer, iha vontade lokraik, iha vontade kalan, ema troka, ema hanesan sai tun, la permanente, la seguru. Entaun vontade ne'e perigozu. Ita presiza halo reflesaun. Halo, ou haree ba ita-nia moris. Bíblia mós ko'alia kona-ba, Yesaya kapítulu 6, versíkulu 1, ko'alia kona-ba liurai Uzias, liurai Uzias, ne'ebé nia iha vontade hodi halo servisu ne'ebé la pertense ba nia. Bíblia dehan katak nia, hanesan nia iha vontade hodi halo servisu saserdotál. I wainhira nia halo servisu saserdotál, Maromak kastiga nia tanba servisu la pertense ba nia. La'ós ninia servisu. Liurai Uzias, nia halo atividades kapás tebetebes. Nia halo servisu nu'udar liurai kapás loos. Maibé nia hanesan sente vontade hodi hala'o atividades saserdotál ne'ebé la pertense ba nia. Nia sente vontade. I tanba vontade ne'ebé nia sente, Bíblia dehan katak nia sala, nia foti desizaun, nia tama, nia atu hala'o sakrifísiu. I Maromak kastigu nia. Maromak tesi lia ba nia, Maromak permite lepra ida kona ninia reen-toos. Tanba Maromak dehan servisu saserdotál pertense de'it ba saserdote sira. Liurai ninia servisu labele envolve iha saserdote sira-nia servisu. I tanba nia hanesan foti an demais, nia sente vontade. I iha ema barak ne'ebé envolve an ba ida-ne'e. Entaun ita presiza iha kuidadu, iha atensaun ba ida-ne'e. Tuirmai, ketiga, ohin ha'u ko'alia kona-ba desizaun. Desizaun sala ka desizaun loos, rezultadu iha, pozitivu ka negativu, com certeza iha, com certeza iha. Ohin ha'u ko'alia tiha ona katak ema barak foti desizaun sala, tanba sira tuir emosi, tanba sira tuir sira-nia vontade, i tanba sira mós tuir ema nia hanoin, ema nia opiniaun. Haree to'ok, Lucas kapítulu 8, versíkulu 49, Bíblia dehan. Istória ida-ne'e ko'alia kona-ba Jairo. Jairo sei ko'alia hela, ema ida mai husi Jairo nia uma fó-hatene ba Jairo: Señór Jairo, ita-boot nia oan iis kotu tiha ona. Ema lori, mezmu ke ema mai hotu João hodi ajuda. Nia mai hatete buat ne'ebé ke loos, katak Jairo ninia oan la iha ona. Só ke nia lori opiniaun ida, nia lori hanoin ida, hodi pengaru Jairo. I Jairo ko'alia hela ho mestre. Entaun ema barak monu ba ema nia opiniaun, ema nia komentáriu. Iha jovens barak ne'ebé ita ko'alia ho sira, ita husu, ita hakarak sai saida aban-bainrua? Ou ita tama universidade hodi aprende, hodi iha formasaun kona-ba saida? Ah, mai ha'u tanba buat ne'ebé ke pai dehan, buat ne'ebé ke mãe dehan, buat ne'ebé ke maun. Ita presiza haree saida maka ita hanesan hakarak. Labele hanesan, ita bele rona sira, hanesan ha'u hakarak dehan, ita rona sira, ita presiza respeita tebes, ita presiza. Só ke ita presiza foti ou hili ida ne'ebé ke ita hadomi. Haree to'ok, iha Números, kapítulu 22, versíkulu 6 no versíkulu 12, Bíblia ko'alia kona-ba profeta ida naran Balaão. Profeta ne'e, nia simu orientasaun husi Na'i Maromak maka labele soe malisan ba Maromak nia povu. Maibé tanba liurai ida naran Balak fó osan barak ba nia, entaun nia hanesan hakarak kontra Maromak ninia hakarak. Liurai Balak pengaru profeta Balaão hodi soe liafuan malisan ba Maromak nia povu. Povu Maromak nian, importante tebetebes ita molok hodi halo reflesaun, molok hodi halo desizaun, ita tenke hanesan haree ba rezultadus. Labele hanesan monu ba ema nia opiniaun, ou ema nia komentáriu. Depois tuirmai, ida fali, grupu ida fali. Iha Mateus kapítulu 19, versíkulu 12 ba oin. Ko'alia kona-ba joven ida ne'ebé indesizu. Indesizu katak ema ne'ebé sei duvida hela. Nia la hatene, nia hakarak saida, ha'u sei duvida, mas ha'u naran de'it, ita husu ba nia, ita formasaun saida, ou ita hakarak hetan formasaun saida. Nia dehan, kualkér ida mós di'ak. Bíblia ko'alia kona-ba ida-ne'e. Haree to'ok, iha Mateus kapítulu 19, versíkulu 16 ba oin, ha'u hili versíkulu ida de'it, versíkulu 22. Wainhira joven ida-ne'e rona nune'e, nia fila fali ho laran susar, tanba nia riku tebetebes. Bíblia ko'alia kona-ba joven ida nia riku, nia hasoru Jesus, nia husu Jesus, saida maka ha'u tenke halo hodi ha'u moris rohan-laek? I Jesus dehan, halo tuir mandamentu sira hotu. I nia dehan, Señór, husi ki'ik to'o boot ha'u halo tuir buat sira-ne'e. Jesus hatene feto ne'e, ou joven ne'ebá ninia hanoin. Entaun Jesus hanesan kona kedas iha joven ne'ebá ninia fuan, no Jesus ko'alia, entaun fa'an ó-nia rikusoin tomak i tuir ha'u. Joven ninia fuan hanesan iha rikusoin. Nia hakarak moris rohan-laek, nia hakarak tuir Jesus, maibé nia duvida hela, nia domin ba rikusoin. Ohin ha'u temi tiha ona. Ohin ha'u mós ko'alia. Ha'u dehan, ita hotu-hotu iha ita-nia moris tomak, ita foti desizaun. Ou ita tenke foti desizaun. Ema, pai, mãe, líder espirituál, pastór, sira seluk, sira bele orienta ita, sira bele hanesan fó diresaun ba ita, maibé ita hatene katak desizaun ne'ebé ke ita foti sei pengaruh ho maneiras pozitivu ka negativu. Sei lori rezultadu hanesan konsekuénsias ba ita-nia moris iha tempu badak ka tempu naruk. Ohin ha'u aprezenta tiha ona pontus balu, iha barak tan ne'ebé ema foti desizaun sala. Tanba indesizu, sei duvida hela, la hatene ida ne'ebé. Tanba tuir ema nia opiniaun, ema nia komentáriu. Tanba iha vontade, tanba emosi, no sira seluk tan. Entaun, kualkér desizaun, kualkér desizaun, joven, señór, señora, ne'ebé ke ita atu foti, ha'u hakarak aprezenta ba ita-boot sira oinsá bele foti desizaun. Ha'u konvida ita-boot nia, ita-boot hodi loke ita-nia Bíblia iha Daniel kapítulu 6, versíkulu 10. Daniel kapítulu 6, versíkulu 10, Bíblia dehan: Wainhira Daniel rona katak surat regulamentu ne'e asina ona, entaun nia fila fali ba nia uma. Iha nia kuartu laran, iha janela sira ne'ebé nakloke, no hateke ba rai Jerusalém, iha loron ida, nia hakne'ak, halo orasaun, no hahi'i ba nia Maromak dala tolu, hanesan baibain nia sempre halo. Wainhira ita atu halo orasaun, ita dehan ba Maromak: Maromak, ajuda ha'u iha ha'u-nia desizaun. Entaun, pontu primeiru, ha'u dehan tiha ona, halo orasaun. Maromak ajuda ha'u. Maromak tulun ha'u. Desizaun ida ne'ebé maka ha'u tenke foti. Señór, ajuda ha'u. Fó matenek mai ha'u. Señór, señora, Kristu nia igreja, joven, kualkér desizaun ne'ebé ke ita atu foti, aprezenta ba Maromak. Iha ema barak ne'ebé hanesan sira la halo orasaun. Hanesan tuir emosi, ou tuir vontade, tuir ema nia komentáriu, ema nia opiniaun. Iha ema barak ne'ebé hanesan sira duvida hela, i ba sira naran de'it. Não, rona lai. Kualkér desizaun ne'ebé ita foti, iha konsekuénsia. I com certeza ita hakarak foti desizaun ne'ebé loos. Ita tenke primeiru halo orasaun. Bíblia ko'alia kona-ba Daniel, ema ida ne'ebé servisu iha reinu. Iha ema barak ne'ebé laran-moras Daniel. Iha ema barak ne'ebé la gosta Daniel. Entaun sira buka meius, manobra ida, ko'alia ho liurai, liurai asina dokumentus. Liurai asina no dehan ema ne'ebé hela iha reinu ida-ne'e durante 30 hari, durante loron 30, labele halo orasaun ba maromak seluk, só ha'u-nia, dehan liurai. Maibé Daniel nia adora Maromak Kriadór. Maromak ne'ebé halo lalehan no rai no buat hotu-hotu. I Bíblia dehan katak Daniel wainhira nia hakne'ak hodi halo orasaun, ema mai hatudu liman ba Daniel no dehan ema ida-ne'e halo sala. I tuir lei, tuir regulamentus, tenke soe ema sira ne'ebé kumpre regulamentu iha kuak leaun sira-nian. Wainhira sira soe Daniel iha ne'ebá, Bíblia dehan katak Maromak nia prezensa proteje Daniel. Foti desizaun ne'ebé loos, tanba ninia desizaun, rai tomak ne'ebá hatene Daniel ninia Maromak. Entaun, kualkér desizaun ne'ebé ke ita atu foti, halo orasaun. Tuirmai, ha'u hakarak aprezenta pontus tolu de'it, com certeza iha tan. Ebreus kapítulu 11, versíkulu 1. Fiar maka laran-metin ba buat sira ne'ebé ita espera atu simu, no hatudu realidade kona-ba buat sira ne'ebé ita la haree. Fiar maka laran-metin. Desizaun ne'ebé ke ita atu foti, fiar maka Maromak sei abensoa, maka Maromak sei dirije, Maromak sei tulun. Fiar maka Maromak sei hanesan sei halo milagre fiar. Maka hanesan realidade kona-ba buat sira ne'ebé ita la haree, maibé iha, sei mosu. Entaun, Kristu nia igreja, metin, metin, fiar ba, halo orasaun. Importante halo orasaun. Fiar, agora tempu ida-ne'e, iha jovens barak sira husu, pastór, ha'u hakarak harii família, maibé ha'u sei dúvida barak, ha'u sei hanoin barak. Halo orasaun. Husu ba Maromak. Ketiga, ha'u hakarak prezente ida-ne'e, haree took ketiga, ha'u gosta tebes. Tanba ketiga ko'alia kona-ba dame. Se ita-nia fuan la sente dame, se ita la sente dame hodi foti desizaun, keta foti. Kolosus kapítulu 3, versíkulu 15, Kolosenses ou Kolosus kapítulu 3, versíkulu 15. Bíblia dehan, Kristu fó pás, fó dame ba imi. Entaun, husik nia pás ne'e domina imi-nia laran. Tanba imi halo parte hamutuk iha isin-lolon ida de'it. Maromak bolu imi para imi moris iha dame nia laran. I sempre agradese ba Maromak. Haree took? Ko'alia kona-ba dame. Wainhira ita atu foti desizaun, ita tenke sente dame. Se ita sente ita-nia laran taridu, keta foti desizaun. Se ita duvida hela, keta foti desizaun. Se ita hanoin barak, para lai. Halo orasaun. Iha dame, Señór, fó dame mai ha'u. Depois que ita foti. Iha jovens barak ne'ebé hanesan sira hanoin, ha'u bá liur ka la bá liur, ha'u bá universidade ka la bá universidade, harii família ka la harii família. Husu ba Maromak. Maromak ajuda ha'u iha ha'u-nia desizaun. Hanesan ohin ha'u dehan, desizaun sira hotu sei pengaruh ba ita-nia futuru. I rona lai, ita-nia futuru la'ós komesa loron aban. Ita-nia futuru hahú agora. Keta hanoin katak ha'u foti desizaun agora, aban-bainrua. Não, desizaun bele mosu rezultadu agora. Mazmur 4, versíkulu 8. Husik imi hirus bá, maibé keta halo sala. Hanoin iha imi-nia fuan laran, iha imi-nia toba-fatin no sai nonook. Ida-ne'e Bíblia ko'alia kona-ba dame, tanba iha ema barak ne'ebé hirus malu, rai hirus, tama loron, sai loron, tama tinan, sai tinan, nafatin selamanya nia hirus nafatin. I Bíblia ko'alia, foti desizaun hodi hadook an husi pekadu, hodi hadame iha ita-nia fuan. Entaun, ha'u hakarak ko'alia ba ita-boot sira ne'ebé ke akompaña reflesaun ida-ne'e. Ha'u-nia konkluzaun maka desizaun hotu-hotu, hanesan ohin ha'u ko'alia, iha konsekuénsia. Konvida Kristu Jesus hodi nia ukun ita-nia moris, hodi nia dirije ita-nia moris. Iha desizaun sira saida de'it ne'ebé ke ita tenke foti. Konvida Kristu Jesus. Ha'u la koñese, ha'u la hatene imi. Desizaun ne'ebé ke imi tenke foti. Desizaun ne'ebé ke imi sei preokupa barak. Halo orasaun. Hanesan ohin ha'u aprezenta ba ita-boot sira ezemplus barak ne'ebé ema barak foti desizaun, i desizaun sala. I ha'u aprezenta pontus balu ba imi. Se ita sente dúvida, hasoru ita-nia pai, hasoru ita-nia mãe, hasoru ita-nia líder espirituál, rona sira, maibé halo orasaun, fiar, Maromak fó dame mai ha'u, com certeza, Maromak sei diresiona ita, Maromak sei abensoa ita, tanba hanesan ohin ha'u lee tiha ona, Kristu fó pás ba imi, husik nia, ninia pás, ninia dame, domina imi-nia laran. Tanba imi halo parte hamutuk iha Kristu Jesus ninia isin-lolon, Kristu nia igreja. Ha'u hakarak konvida ita-boot hodi halo orasaun hamutuk ho ha'u. Hodi Maromak bele abensoa ita. Hodi Maromak bele dirije ita iha ita-nia desizaun. Ha'u labele foti imi-nia desizaun. Ema seluk mós labele foti. Ema bele fó orientasaun, ema bele fó hanesan orientasaun ruma, maibé ita maka tenke foti, i ita tenke preparadu ba konsekuénsias, ba rezultadu. Mai ita hakru'uk, mai ita halo orasaun. Obrigadu, Señór, ba loron ida-ne'e. Ita-Boot nia bensaun, Ita-Boot nia grasa, Na'i. Ohin ami halo reflesaun, Ita-Boot nia liafuan ko'alia kona-ba desizaun, Señór. Desizaun sala ka desizaun loos, konsekuénsia iha. Ha'u halo orasaun para Ó-nia povu, Ó-nia igreja, sira, Señór, bele foti desizaun ne'ebé ke loos, desizaun bele abensoa sira-nia moris, sira-nia família, sira-nia oan sira. Kualkér desizaun, Señór, ne'ebé foti, com certeza iha rezultadu. I ha'u halo orasaun para Ó-nia oan sira bele foti desizaun tuir prinsípius Ita-Boot nian. Na'i, haraik bensaun ba sira, haraik grasa, haraik matenek ba kualkér desizaun ne'ebé sira atu foti tuir Ita-Boot nia hakarak. Maromak, ha'u abensoa sira hodi Jesus Kristu nia naran ita hatán. Amen. Obrigadu barak. Maromak fó bensaun ba ita-boot sira. Shalom.